Eba bgambo babari aha mukoro gwo kwiguraho ehururu yo kwiruka heibaye tempo mu marathon na 2025 erikwija kuba hebero 30 byo ku 11-2025 nko muringo gumwe ubwo kurwanisa akakoko ka sirimu mu Bushenyi na Munonga omwanya ogwa Kizinda Town Council Butare Kizoba hamwe na Nyakabirizi Division. Ikigenderwa cyo mukoro kuza Bushenyi no kugira ngo ko kureba mu ihanga riyona Bushenya hasirimu ebire nyingi kandi umukoro kuza Kizinda ejo ebire sirimu aho no etekere musheke anga the national HIV prevalence currently stands at 4.7%. Kizinda erya Bushenyi erya higuru yonka district mu region namba ya kashatu Bison umugizi oyebembeire hururu yo yatshobora nshonga nkuru hezeretsera akakoko ka sirimu katsimba makanda omwanya gwa Kizinda Butare Kizoba na nahandi mu Bushenyi sirimu kweyongera noreba twine za universities twine KIU twine Chambogo twine Valley University ezo nzireta abantu bingi kandi ubuze kureta abantu bingi naba bana b'amashomero barvanurable kandi noreba nejo Bushenyi ryaha Trans-African Highway. Jafar basajja barabaho chairman w'entebe ya katana bwa Bushenyi district yashaba abanyabushenyi okutamwa amani omukwerinda akakoko ka sirimu ninga okukozesa opira. We use the strategies of eradicating HIV as stated the APC strategy. A, that is abstinence. And if you cannot tolerate that, abstain. Be what? Be faithful to your partner. And if you cannot, you are reckless, use a CD. Abato bakomaho bayoreko kwerarikira ahibura rya condom kiretsere na nebe yayongera mu Bushenyi ngo nayo neshonga abwencha abantu nibatera nabatekumere ekiretsero mbaro gwabarwire basirimu gwayonje. There is a problem of one, affordability. It is costly. Yes, 3,000 to 5,000 is very expensive for many of us, including me. Kwa tuje twashanga ngo kondomu ne kintu cyo kwitagwa kandi kirukostere nicetagisa sente abantu abinje no ijo shanga ngo nabara ati yakuzo muroji na bare sente za roji bare sente za kuza kushashoro waraze na wo muroji atateka ona cost ya kondomu. Gomiseriza Nobat our programs coordinator HIV network form wa Bushenyi yahendera na ihanangiriza abanyabushenyi abatungira akakoko ka sirimu okumera jembazi yabo ambazi gumereji akakoko kagwejejeze obundo burwire butaka kwijamo then you wataka katunjiri please yerinde omukoro hogo kuza hekiro cy'akakoko ka sirimu ngwija korwo mu Bushenyi omwanya gwa Kizinda kibanza cyo ku 12/2025 aga gashakora vya nasasira abwatayari West mu Bushenyi tongeka kitaka